Jumah sai gitu. Antara pemangku ajak serati pada-pada mesa. Pemangku ni mesa, "Malah lo margiang kéné né, Pak Serati, margiang, margiang, lis." Dong, si dong, aku mau mantra, mangku ni, serati ni milu caki raku kan, tuyuh kan, caki raku ni. Milu mesa. Biasa tu. Nyak be saling jegég, "Wéh, lo, dék, main ya, Kak? Boyong amat itu, milu ni, luar pengalih." Biasa tu. Kemampuan lagi nak sing patuh. Sudah tiang nak timpal ajak ke pura, jak pragat memuyung ke pura. Canang sing aba, dupa sing aba gitu. Bunga sing aba. Wéh, apa gitu, tak, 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 betul negak. Muspa di balik, didik ajak ke muspa. Mangkin munggah sarana pengobatan jangkepin, jangkepin nggih. Didik bunga gitu. Didik dupa. Didik kuangan. Didik ajak. Nah, soleh-soleh saja nak liu kéné jani. Ané paling seru zaman jani, ané luh maselfian, ané muani nyangkol panak. Gitu. Apa sebab nyangkol panak, ané luh kéné baca cekrek. Eh, foto, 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 foto. Cekrek. Ah, mau, oh, miring, miring, miring. Bisa 2 jam mapotrék.